हमारा क्वेश्चन है शो दैट fx is equal to sine 1 over x for x not equal to 0 has no limit as x approaches to 0. हमें क्या शो करना है? हमारा फंक्शन है sine 1 over x for x not equal to 0 means this function is not defined at x equal to 0. This function is defined for non-zero x. We have to show that this function has no limit when x approaches to 0. So let's see solution. Solution is we have to show that function has no limit. हम एज्यूम कर लेते हैं, हम सपोज कर लेते हैं कि फंक्शन के पास कोई एक लिमिट है तो कोई ना कोई एक रियल नंबर होगा, से l. Let us assume that our function fx equal to sine 1 over x, x not equal to 0 has a limit, say l. We give this limit a name l as x approaches to 0. अगर फंक्शन के पास लिमिट है तो फंक्शन लिमिट की डेफिनेशन को सेटिस्फाई करेगा. तो क्या होगा? फॉर गिवन एप्सिलॉन, फॉर ईच एप्सिलॉन ग्रेटर देन 0 देयर एग्जिस्ट डेल्टा ग्रेटर देन 0 सच दैट absolute value of fx minus l less than epsilon whenever mod x minus 0 less than delta. अगर फंक्शन के पास लिमिट है, फंक्शन हमारा साइन 1 ओवर x है, उसकी लिमिट l है, तो वो डेफिनेशन को सेटिस्फाई करेगा और हम इसे नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर 1. अब ये जो फंक्शन है इस डेफिनेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, इसका मतलब ये क्या है? मोड x माइनस 0 लेस देन डेल्टा. हाँ जी, देखो मोड x माइनस 0 लेस देन डेल्टा का मीनिंग क्या होगा? माइनस डेल्टा लेस देन x लेस देन डेल्टा मीन्स x बिलोंग्स टू 0 minus delta, 0 plus delta, and also x is not equal to 0. So for each x which satisfies this interval, मतलब for each x which lies in this interval satisfies our equation 1. So we choose any x1 x2 two real numbers. We choose x1 x2 be any two real numbers such that which satisfies this. Means from this interval we choose any two real numbers x1 and x2 such that mod x1 less than delta and mod x2 less than delta, because this equation is satisfied by each x belongs to this interval. So for x1 x2 from this interval x1 x2 also satisfies this equation, means mod fx minus l less than epsilon. So our next step is then by equation f x1 minus l less than epsilon, f x2 minus l less than epsilon. x1 x2 हमने माइनस डेल्टा प्लस डेल्टा इंटरवल से लिए थे, वहां से लिए तो फर्स्ट इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे, मींस एफ एक्स माइनस एल लेस देन एप्सिलॉन मींस एफ एक्स वन माइनस एल लेस देन एप्सिलॉन, एफ एक्स टू माइनस एल लेस देन एप्सिलॉन. नेक्स्ट, नाउ consider this step because we have to prove we have no the function has no limit, but we assume there is a limit l, so we need a contradiction. So we consider sine 1 over x1 minus sine 1 over x2. We use this sine 1 by x1 minus l less than epsilon, sine 1 by x2 minus l less than epsilon. We use these two factors, so we need l with sine 1 by x1, l with sine 1 by x2. So in our next step we add and subtract
L in sine 1 by x1 minus sine 1 by x2. So this becomes sine 1 by x1 minus L plus L minus sine 1 by x2. Then this is triangle inequality mod A plus B less than equal to mod A plus mod B. Here A is sine 1 by x1 minus L and B is L minus sine 1 by x2. So this is less than equal to mod A plus mod B, and this becomes less than equal to sine 1 by x1 minus L plus L minus sine 1 by x2. And from this is less than epsilon and this is less than epsilon because there is absolute value. So sine 1 by x2 minus L or a mod L minus sine 1 by x2, both are same. So both are less than epsilon. And this becomes sine 1 by x1 minus sine 1 by x2 less than 2 epsilon. And we give this equation 2. Now, this is our equation 2. But we need a contradiction. So, we choose x1 and x2 some particular real numbers. But वो real numbers होंगे क्या? वो रियल नंबर्स होंगे क्या? इसके लिए आपको क्या ध्यान रखना है कि हमें चाहिए कि ये जो आपका साइन 1 बाय x1 माइनस साइन 1 बाय x2 है, ये वैल्यू क्या हो जाए? आपकी टोटल 2 हो जाए. टोटल 2 हो जाए मतलब साइन 1 बाय x1 माइनस साइन 1 बाय x2 इज इक्वल टू क्या हो जाए? 2 हो जाए. ये 2 हो जाए, इसके लिए हम देखेंगे कि आपका जो साइन 1 बाय x1 की जगह अगर आ जाए साइन पाई बाय 2, क्योंकि 2 चाहिए तो 1 प्लस 1, हमें चाहिए कि 1 प्लस 1 हो जाए. 1 प्लस 1 मतलब साइन 91 होता है, तो साइन पाई बाय 2 चाहेंगे यहाँ, और यहाँ चाहेंगे साइन माइनस पाई बाय 2. मीन्स वी नीड x1 आपका क्या हो जाए? एक तरह से हो जाए 1 बाय x1 आपका हो जाए पाई बाय 2, 1 बाय x2 आपका हो जाए माइनस पाई बाय 2, माइनस पाई बाय 2. तो यहां से क्या हो जाएगा? एक तरह से x1 इज इक्वल टू 1 ओवर पाई बाय 2 और x2 इज इक्वल टू 1 ओवर माइनस पाई बाय 2. बट हमें x1 और x2, बट जो x1 और x2 है वो कहां से चाहिए थे? 0 माइनस डेल्टा, 0 प्लस डेल्टा, यहां से चाहिए थे. मीन्स वो 0 से कुछ यहां है, ये एक पॉइंट यहां हो, एक पॉइंट यहां हो, मतलब 0 के आसपास चाहिए. 0 के आसपास चाहिए तो मैं यहां क्या ऐड कर दूंगी? ये 2n पाई और यहां भी 2n पाई. तो क्या हो जाएगा? वेयर n इज वेरी लार्ज इंटीजर, when n approaches to infinity it becomes 1 over pi by 2 and it becomes minus 1 over pi by 2 and it belongs to this interval 0 minus delta, 0 plus delta. So we choose our x1, we write here such that where x1 is equal to, हाँ जी क्या हो गया? 1 over 2n pi plus pi by 2. x2 क्या हो गया? 1 over 2n pi minus pi by 2, and both are x1 and x2 both are real numbers satisfying mod x1 less than delta, mod x2 less than delta, and n is very large integer. So our next step is we consider sine 1 by x1 minus sine 1 by x2. Just put value of x1 and x2. Sine 2n pi plus pi by 2 minus sine 2n pi minus pi by 2. And this becomes sine 2n pi plus theta sine theta
Sine 2n pi plus minus theta is equal to sine minus theta, and this becomes sine pi by 2 plus sine pi by 2, and this becomes 1 plus 1 is equal to 2. So sine 1 by x1 minus sine 1 by x2 is equal to 2. From second equation we get sine 1 by x1 minus sine 1 by x2 is less than 2 epsilon, and from third equation we get sine 1 by x1 minus sine 1 by x2 is equal to 2, means this is equal to 2, and this is from second equation is less than 2 epsilon. So 2 is less than 2 epsilon, that is 1 is less than epsilon, means epsilon is less than 1. But epsilon, we choose epsilon greater than 0, because if a function has a limit, then definition of limit is satisfied by for each epsilon greater than 0. If we take epsilon is equal to 1 by 2 or 1 by 3 or 1 by 4, then this is not possible, because from this equation function has limit only if epsilon is less than epsilon is greater than 1. If we choose any epsilon less than 1, then this is not possible. So our position is wrong, and therefore limit of function sine 1 by x non-zero does not exist when x approaches to 0.